Avarii Tallinna ringteel juhtus kell 15.40. Laukkokkupõrkesse sattusid sõiduauto Opel ja Iveco veoauto. Väike auto põleb. See on avarii olnud ja põlemas ütles. Kurat. Niin on sellainen kõva pauke. Täna kella 15.40 juhtus raske liiklusõnnetus Tallinna ringteel, Tartu maantee ja Viljandi maantee vahelisel teelõigul, kus esialgse info kohaselt sõiduauto Opel kaldus vastassuuna vööndisse, kus põrkas kokku vastuliikunud veokiga. Sõidu- ja veoauto ebavõrdses kaalust annavad tunnistust ka avarii tagajärjed. Kui veoauto jäi sisuliselt terveks, ehk nähtavalt on katki vaid esimene vasakpoolne nurk, siis sõiduauto on täielikult moondunud. Ekspertiis selgitab hiljem, kas inimesed hukkusid avariis hetkega või surid avariis põlema süttinud autos leekides. Sõiduautos olnud kaks inimest hukkusid sündmuskohal. Hukkunud isikud on tuvastamisel ja veokijuht õnnetuses viga ei saanud. Politsei sulges liikluse Tallinna ringteel. Õhtusel tipptunnil tekitas see kilomeetrite pikkuse järjekorra. Autode rivi ulatus Tartu maanteelt pea Peterburi.